lmumnin, agraw n taddart yeɛmer. I lmumnin, ad ken-iɛemmer Rebbi s lxir, ncallah. Ad iɛemmer Rebbi ixxamen-nwen s lxir, ncallah. I lmumnin, rwaḥet agraw n taddart. I lmumnin, ad iɛemmer Rebbi ixxamen-nwen s lxir, s wayen lɛali, ncallah. Ad k-id-nini kan ɛni ugraw-agi sagina. Tadukli Tiɣri n Wuḍan n taddart n Lḥemdun akken ma llan, amecṭuḥ ameqqran, ad wen-yefk Rebbi lxir akk lxir, ncallah. Ad k-id-nini lɛamunin, ɛemmer Rebbi s kul lxir, ncallah. Ad k-id-bɣan ad tcebbḥem agraw-agi n taddart ass-agi. Ad tcebbḥem aqcic-agi-na, ad t-id-tsellkem deg wayen iweɛren. A lmumnin, lehlak-is la yettwadiwi wara. A lmumnin, aqcic-agi ad iruḥ ar lxareǧ. A lmumnin, s yis-wen ara iruḥ uqcic-agi-na ar lxareǧ. A win izemren, a win izemren, ula lukan, ula s lhedra lɛali kan. Ad t-iǧɛel Rebbi sadaqa meqbula, ncallah. Amin. Ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, sadaqa nafiɛa, cafiɛa, ncallah. Amin. Ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, sadaqa jariya, ncallah. Ad k-icebbeḥ Rebbi agraw n lxir, ad kent-icebbeḥ Rebbi. Amin, ncallah. Ad kent-inur Rebbi. Amin. Ad yezdi Rebbi lxawa-nwen. Amin. Ad yeqqel Rebbi ṛṛay-nwen. Amin. Ad yaf Rebbi sseɛd-nwen. Amin. Ad yecbeḥ Rebbi mmi-nni, ncallah. Amin. Mmi-nni d warraw-is, ncallah. Amin, ncallah. Ad yaf Rebbi ddɛa-nni, ncallah. Amin, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, d lxirat, amin, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, s wulawen n lxir, ad tsemkar, ad tsemkar, ncallah. Amin. Ad ken-iɛic Rebbi tamɛict. Amin. Ad ken-iqabel Rebbi, ncallah, s lferḥ d ssurur. Ad ijmeɛ Rebbi ccmel-nwen d warraw-nwen yid-sen, ncallah. Ad inur Rebbi, ncallah. Ad yezdi Rebbi lxawa n warraw-is, ncallah. Ad yezdi Rebbi lxawa-nsen. Ad yeqqel Rebbi ṛṛay-nsen. Ad yaf Rebbi sseɛd-nsen. Ad yecceɛceɛ Rebbi tafat-nsen, ncallah. Ad inur Rebbi, ncallah. Ad as-d-iheggi Rebbi uqbel ad iḍes, ncallah. Ad as-yefk Rebbi lxir akk lxir, ncallah. Ad as-yefk Rebbi, ncallah, lxir ur nettixir, ncallah. Xali Muḥemmed Iheggar, ad k-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Ad k-inur Rebbi, ncallah. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, sadaqa, sadaqa meqbula, ncallah. Ad k-iǧɛel Rebbi, ncallah, sadaqa nafiɛa, cafiɛa, ncallah. Ad k-iǧɛel Rebbi, ncallah, sadaqa jariya, ncallah. Ad k-ibɣan ad k-icebbeḥ, ma icebbeḥ Rebbi. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, arraw-im lxawa d tzizwa, ncallah. Ur iṣeddeq, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, ad d-iniɣ lmerra, ncallah. Ad ig Rebbi, ncallah, yeqbeḍ yeqḍa. Yeqbeḍ yeqḍa. Lɛali-k i lǧamuɛa. Ad d-imeqbel dduɛa. Ad d-imeqbel lqaɛa. Ad d-iqbel lxibar, ncallah. Amin. Ddunit, i win i d-yeḥlan, win iṣerḥen imawlan-is, win iṣerḥen lwaldin-is, awer fell-as teqriḥt-nsen, tesker taḥifit i d-teskren. Netta yekker-d xemmas, netta deg leɛmer-is yebda aqabac. Dɛut-as a taddart akk. Semḥut-as, dɛut-as ad yuɣal ar imawlan-is. Ad d-yefk Rebbi ccfa, ad d-yefk Rebbi ccfa, i leɛnaya n wass-agi, wass-agi lehna, ass-agi lexmis n lǧamuɛa. Ad d-dewrent lmalayek fell-as ad yeḥlu. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Ad ken-inur Rebbi, ad yezdi Rebbi lxawa-nwen, ad yeqqel Rebbi ṛṛay-nwen, ad yaf Rebbi sseɛd-nwen, ad d-imuqel Rebbi ur sɛin rriḍa, ad ibɛed Rebbi fell-awen lhum, ncallah, ad yefk Rebbi lxir ur tixir, ncallah, ad yefk Rebbi sser n lisan, ad yefk Rebbi talaba n sser, ad yefk Rebbi lbaraka ur nettfakka, ad yefk Rebbi lbaraka fi kulli ḥal, ncallah, ad yefk Rebbi ncallah yettwaɛni yeqḍa, ad yettwaɛni yeqḍa, leɛnaya-k i lǧamuɛa. Ad yeqbu Rebbi lmumnin, ad yeqbu Rebbi ɛerḍayen, ad yeɣli uzenzar uɛerḍi. Ad neḍleb Rebbi d lawliya, ad neḍleb Rebbi d wass n lǧamuɛa, ad neḍleb Rebbi s kra iḥuǧǧen, s kra ifuǧǧen, s kra inekren, s kra yendellen, s kra yeggujlen, s kra iɛedlen taxxamt ɣef lexwa, kra yeṭṭfen deg ufus n Rebbi, kra yumnen s Rebbi, kra itebɛen abrid n Rebbi, kra yettagaden Rebbi. Ad t-id-yecfa Rebbi, ad d-yefk Rebbi ccfa n lawliya, ad as-d-yefk Rebbi lɣut ṛṛebbaniya, ad iruḥ bxir, ad d-yuɣal bxir, ad d-yawi aɛwin n lxir, ad yezhu, ad yefreḥ, ad yelhu. S ufus-ik a Sidi Rebbi, mačči s ifassen-nneɣ. Aql-aɣ neḍleb Rebbi d iɛerḍiyen, neḍleb Rebbi d isefrayen, neḍleb Rebbi d imnifiyen, neḍleb Rebbi d wigad yettagaden Rebbi, d wigad yettsetḥin deg Rebbi, d wigad yetebɛen abrid n Rebbi. Ad d-yefk Rebbi ṭṭbib ṛṛebbaniya, ad d-yefk Rebbi ṭṭbib ṛṛebbaniya. Ncallah taddart-agi At Ḥemdun, ad ig Rebbi tusa-d cciɛa-ines, ad ig Rebbi yeffeɣ-d leɛlam-is, irgazen lɛali, tilawin lɛali, taddart lɛali, zik-nni qqaren-as Luris, dagi ttṣeggimen imjuhad. Ad ig Rebbi tuɣal-d tmuɣli ɣur-neɣ, ad ig Rebbi ifuk cciqaq, ad ig Rebbi ifuk nniqaq, ad ig Rebbi iraden wulawen, ad ig Rebbi ulawen uɣalen d lfeṭṭa, ad iriden deg nnḥas ufus-ik a Sidi Rebbi ɛzizen, akk i kra d-yusan, i kra d-yusan, i kra d-yefkan, i kra mu yelqa aqbul, i kra mu fsin ifassen, ad sen-d-yefk Rebbi lkunuz-ik a Sidi Rebbi ɛzizen. Rebbi ṣṣber, ur d-imuqel Rebbi ɣur-kent sɛin ṛṛeḥma, ur d-imuqel Rebbi ɣur-kent sɛin ṛṛiḍa. Ad ibɛed Rebbi fell-akent lhum, ncallah, ad kent-yefk Rebbi lxir ur tixir, ncallah. Ad ig Rebbi teḥla, ad ig Rebbi ccṛaɛ-agi d amezwaru, ccwi d aneggaru n ddwa, ad d-yefk Rebbi ṭṭabib Ṛebbi, ad kem-yili, ncallah, ad kem-icbeḥ Rebbi, ncallah, ad kem-inur Rebbi, ncallah, ad kent-yawi Rebbi ṭṭaɛet n lɣafi, ncallah, ad ig Rebbi ncallah tamɣart n yisura n lxir akked temkan, seg lxir akked temkan ara, ncallah, ad kent-iɛic Rebbi tamɛict. lmizan, ad ken-iqabel Ṛebbi ncallah s lferḥ d ssurur, ad yejmeɛ Ṛebbi ccmel-nkent, ad yejmeɛ Ṛebbi ṣṣef-nkent, ad imuqel Ṛebbi ur tesɛi ṛṛeḥma, ad imuqel Ṛebbi ur tesɛi ṛṛeḥma. Ṛebbi ccin ula di txeṭṭiya, ya tawar iruḥ lxeṭṭiya. Ad yeǧɛel Ṛebbi min al-aminin. Ad ig Ṛebbi leɛnaya f leɛnaya. Ad ig Ṛebbi lbaraka f lbaraka. Ad ig Ṛebbi lxir f lxir. Ad ig Ṛebbi nnur f nnur. Ad ig Ṛebbi sser f sser. Ad iɛeǧǧ Ṛebbi tamɛict n liser. Ad ifk Ṛebbi talaba n sser. Ad ig Ṛebbi ma yettṣeɛdel ass-agi ad ikker ncallah. Ad ig Ṛebbi akka i d-ɛawnen aqcic-agi-nni, ad wen-ifk Ṛebbi lmuɛin a Ṛebbi ncallah. Ad ig Ṛebbi ḥlan iɣsan, lbaraka n bab liḥsan. Ad ig Ṛebbi ussan ineggura xir imezwura ncallah. Ad s-d-ifk Ṛebbi ṭṭbib Ṛebbani ara s-iselfen ad yeḥlu ncallah. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. I ugraw-agi, imɣaren-agi, lbaraka ad iǧǧ Ṛebbi fell-awen sser, ad iǧǧ Ṛebbi fell-awen leqder, ad ig Ṛebbi awal-nwen d lmeɛna, ssuq-nwen d lfayda, ad terbum tesɛum ara, ad ig Ṛebbi anda ad tesɛeddim leɛnaya, ad ig Ṛebbi ayen tedɛam d lmeqbul, lbaraka n ujbiḥ n Ṛṛasul, ad ig Ṛebbi ussan ineggura xir imezwura ncallah. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. I kra n wigad i d-ifkan lweɛda, ama dagi deg tmurt, ama deg lɣerba, ad ig Ṛebbi anda ad nesɛeddi leɛnaya. Ad ig Ṛebbi cci-nsen ad yettruḥu d lehdiya, tawar iruḥ d lehdiya. Ad ig Ṛebbi ad xeddmen ad ferḥen. Awer gren afus-nsen deg lqella. Ad ig Ṛebbi anda ad nesɛeddi leɛnaya. Akka i d-ɣaten aqcic-agi, ad ig Ṛebbi ad ten-id-iɣit Ṛebbi. Ad iǧǧ Ṛebbi fell-awen sser. Ad iǧǧ Ṛebbi fell-awen leqder. Ad ig Ṛebbi lweɛda ara ken-inefɛen. Ad ig Ṛebbi lweɛda ara ken-icefɛen. Ad ig Ṛebbi ad txeddmem ad tferḥem. Ad ig Ṛebbi leɛnaya f leɛnaya. Ad ig Ṛebbi lbaraka f lbaraka. Ad ig Ṛebbi lxir f lxir. Ad ig Ṛebbi nnur f nnur. Ad ig Ṛebbi ass-a kan yejmeɛ-iken sser ncallah. Timɣarin-agi lbaraka, ad iǧǧ Ṛebbi fell-akent sser. Ad iǧǧ Ṛebbi fell-akent leqder. Ad ig Ṛebbi anda ad tesɛeddim leɛnaya. Ad ig Ṛebbi ad txeddmem ad tferḥem. Ad kent-imneɛ Ṛebbi deg uzzu n tasa. Ad ig Ṛebbi anda ad tesɛeddim leɛnaya. Ad ig Ṛebbi ad txeddmem ala deg umukan ilaqen. Ad ig Ṛebbi d timɣarin n lbaraka. Ad iǧǧ Ṛebbi d timɣarin n leɛnaya. Ad ig Ṛebbi anda ad tesɛeddim leɛnaya. Ad iǧǧ Ṛebbi fell-akent sser. Usan-d ar ɣur-sen, lɛeslama-ines, ad ig Ṛebbi yewwi-d sser, ad ig Ṛebbi yewwi-d lehna, ad ig Ṛebbi yewwi-d lbaraka, ad ig Ṛebbi yewwi-d lewqama, ad ig Ṛebbi yewwi-d ccfa d ddwa i umuḍin-agi. Akka d-yusa akka ad yawi lxir s lufa, ad ruḥent fell-as tlufa, awer as-tecreq tasa, awer as-tennegzi teqriḥt, awer tḥecmeḍ lmalayek gar ṣṣut d lmalayek, ansi yekka d lxedma lfayda, ad yawi ncallah lfayda, ad yawi rrbeḥ, ad yawi lufa, ad iruḥ bxir wa ɛla xir, ad yawi aɛwin n lxir. S ufus Ṛebbi d lawliya, lɛeslama-nsen s la TV, d tamurt-nsen, d arraw-nsen, d taddart-nsen, aql-aɣ nefreḥ yes-sen. Lihi ibarek, lḥemdullah, ad ig Ṛebbi wwin-d mkul lxir, ad ig Ṛebbi wwin-d mkul lehna, ad ig Ṛebbi wwin-d mkul ccfa, ad ig Ṛebbi wwin-d mkul ddwa, ad ig Ṛebbi teḥla lehna, ad ig Ṛebbi teḥla lqaɛa, ad ig Ṛebbi ad imurawen deg lḥaǧ d lfeṭṭa, i leɛnaya Ṛebbi d lawliya, i leɛnaya Ṛebbi d kra iḥuǧǧen, d kra ifuǧǧen, d kra yeɛnan taxamt ɣef lexbar, d kra yesɛan nnif, d kra yumnen s Ṛebbi, d kra itebɛen abrid n Ṛebbi, d kra yettagaden Ṛebbi, d kra yumnen s ubrid n Ṛebbi. Ad sellmeɣ ula f warraw-iw ar Fransa, afeɣ ad ǧǧeɣ Remḍan d warraw-is. Ad sellmeɣ fell-asen, ad sen-tefkem ddeɛwa lxir tameqqrant aṭas i d-fkan. Ncallah ad yeqwu Ṛebbi, ad mumnen ad yeqwu Ṛebbi ɛerḍiyen. Ma d kunwi ay tḥemdun, Allah, Allah, lxeṭṭ ara deg tmura. D ayen iɛacen yemjuhad, Allah, Allah, alammi llant ɣer Fransa. Ah ya Ǧerǧer, ah ya Ǧerǧer, A win izemren a lmumnin ur ttɣullut ara, a win izemren ad iɛawen aqcic-agi ur ttɣullut ara. Ur ẓriɣ ad iruḥ ɣer Turkiya, ad d-yini, ur ẓriɣ ad d-yini ɣer Turkiya, wa ɛla xir ar imawlan-is, ncallah. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lmumnin-agi d-yusan akka, nxemmem-as tiɣri i umuḍin-agi Yamina, neṭṭalab deg Ṛebbi ad as-d-ifk ccfa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, neḍleb deg iɛerḍiyen, deg wigad yeṭṭalaben lxir, s wayen imu tzemrem, ya lukan ula s ddeɛawi n lxir i umuḍin-agi-nneɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ameqqran Uḥemmi, ad ig Ṛebbi lweɛda meqbulen, ad ig Ṛebbi lweɛda ara k-icfan, ad ig Ṛebbi lweɛda ara k-inefɛen, ad iǧǧ Ṛebbi fell-ak sser, ad iǧǧ Ṛebbi fell-ak leqder, ad ig Ṛebbi ussan ineggura xir imezwura. Ad ig Ṛebbi lxir ɣef lxir, ad ig Ṛebbi nnur ɣef nnur. Tḥemdun, a wid ɛzizen. Deg i ɛacen yemjuhad, ala, ala, alami yeffeɣ uṛumi. Mmugreɣ-d mmi-s n umjahed, deg ubrid ara yettru. Nneqleb ɣer deffir-ik, d acu i k-yuɣen a deɛwessu? D baba i yenɣa lɛesker, ala, ala. Ay aǧǧa-yaɣ-d aql-aɣ nettru ɣef udem-im a Lezzayer, ala, ala. S idammen ara neḥyu. Anida s-aji ḥṣel-d ɣas-lak ulaḥed yenna-ya Baya Mustafa. Aḥeqq kra wer d as-neḥḍir i wass n ṭṭrad n Ḥiruc. Lbarud yendeh rṣaṣ yegzem akerruc. Ad tḥeznem a lmuǧahdin ɣef legrup n Si Ɛmiruc. Ad yefk Rebbi lxir, Rebbi xir, ncallah. Ad yefk Rebbi sser n liser. Ad yefk Rebbi talaba n sser. Ad yefk Rebbi lbaraka ur nettfakka. Ad d-ifk Rebbi ddwa ḥellu i uqcic At Ukɛu. Ad d-yuɣal s axxam-nsen. Ad d-yuɣal ar imawlan-is. Ad d-yuɣal ar les jeunes n taddart. Ad s-nexdem tameɣra akter n tagi. Ncallah ya Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a lɛeqqal, ay arrac, a tiqcicin ixedmen annect-a. Ad ig Rebbi ncallah ḥamuḍ-agi d aneggaru, berka-yaɣ lehlakat, berka-yaɣ ddemmarat, ad ig Rebbi akka d tasawent ala lferḥ ala yili. Amin, ncallah. Ini-as dayen yekfa lkuraj, ttnuɣa meqqren deg dduḥ, sbiɣ win yecban rraj, ḍelqeɣ-am-d amecluḥ, ifat lḥal ɛefseɣ ddjaj, d ameɣbun i d uberruḥ, a Rebbi ɣur-k i nɛella, fek-aɣ ttesriḥ ad nruḥ. Zik n ccuhada i d-yefkan idrimen-agi akken ad tdawi ddwa ḥellu d idammen n ccuhada, kra yellan da, di zik n ccuhada, d tinebgal, d tigujilin, leɛmer nessawel a baba, d idammen-nsen i d-yusan ar da, idammen-nsen ara d-awin ddwa ḥellu i uqcic-agi. Ad nɛer ccuhada, ad nɛer lmujahidin, tagi d tamengur, tihin d tamengur, tihin d tamengur, tagi d yelli-s n umjahed, yelli-s n ccaf nniḍen, tigad-agi d les jeunes. A Rebbi ur yi-d-yerr ara, a Rebbi ur yi-d-yerr ara. D tagujilt, ɛla yi-d-yeǧǧa baba, ṣedqeɣ-awen deg wayla n baba, i Rebbi yerna-d ddwa ḥellu, amin, amin. Ad s-yerẓeq Rebbi lǧennet taɛlayant, ad s-yerẓeq Rebbi. Awer sɛun win ihelken, amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin. Teqcicin-nwen, i Rebbi, ifuk fell-awen lmeḥna, ifuk fell-awen ddemmaṛ. Amin, amin. I Rebbi yejmeɛ d agraw n lferḥ, d agraw n lxir. L'association Tiɣri n Imuḍan n At Ḥemdun, anda i nxeddem des activités bac akken ad nɛiwen imuḍan, surtout les nécessiteux, wid iḥwaǧen s waṭas. Ass-agi, gar tigad-agi, ass-agi nexdem-d tiɣri nniḍen i wakken ad nɛiwen gma-tneɣ Aḥmed Akaur, 25 ans, qui est atteint d'un cancer qui nécessite une opération très urgente à l'étranger. Alors, s tiɣri-agi d-nessawel akka ass-agi, i wakken ad t-nɛiwen, on va le prendre en charge, ad t-nceggeɛ deg lehna, anda ara d-ixdem l'opération-agi, ad d-yeḥlu, ad d-yuɣal ar imawlan-is. Waḥed n 5 snin neɣ 10 snin akka ar deffir, on a perdu des jeunes très valeureux deg taddart-nneɣ. Zemreɣ ad d-adreɣ sin neɣ tlata, ma ad iyi-semḥen wigad i ttuɣ, ad iyi-semḥen wid i ttuɣ, anida c'est des cas am wigad-agi. Balak ur sen-tettunefk ara tegnit ad sɛun l'occasion am tagi, ayɣer ulac l'association am tagi, neɣ bac ad ten-tɛiwen. Eh ben, imawlan-nsen ssufrin, nutni daɣen ssufrin, npirdi-ten, ruḥen, ɣaḍen-aɣ akkit, gezmen akk ulawen-nneɣ, ar tura nettmekti-ten, itteqraḥ-nneɣ, gar-asen ad d-adreɣ Yasin Ubeɛziz, Massi Ubeɛziz, ad ten-irḥem Rebbi, Ccix Ɛumer, Ccix Ɛumer Usliman, Muḥend Ultuf, ad t-irḥem Rebbi, d wiyaḍ, yesmeḥ-n wigad ttuɣ, je m'incline devant leur âme, i d ay-isemḥen s waṭas, ad ten-irḥem Rebbi, yewseɛ-itt fell-asen, walakin lukan telli yiwet tegnit am tagi, mahat ad ten-nɛiwen, mahat nezmer ad nexdem kra neɣ kra, i wakken ad ten-nṣur. Alḥemdullah, taddart-nneɣ teddukel, teddukel, teddukel i wakken ad texdem ccɣel am wagi, am wakken tesɛa l'habitude, tettdukkul yal tikkelt lecɣal am wigad-agi. Tanemmirt. Yes-wen ar taddart At Ḥemdun, ɛeslama-nwen. Donc, l'événement n wass-agi nekkni neqqar-as agraw, la région, agraw n lxir. Xedmen spécialement, ttemɛawanen fell-as, irgazen tilawin, imɣaren timɣarin n taddart, arrac imecṭaḥ ttasen-d même pour s'amuser. Le but n dagi, c'est ad ɛiwnen aqcic-nni, Ḥmed Awkar. C'est pour faire une cagnotte d'argent, nlansi yiwet en ligne, nlansi yiwet au niveau du bureau de l'association. Nerna-d agraw-agi-na, wagi yettejmaɛ akk taddart. C'est une occasion bac taddart akk ad d-tennejmaɛ, ttawin ddeɛwa lxir, ttaken ddeɛwa lxir. Dans le sens anda, enfin, ad nɛiwen, ad nɛiwen Ḥmed. Donc, au niveau la cagnotte i nexdem en ligne, beaucoup plus des immigrés, wid yettɛicin dans les quatre coins du monde, i izemren ad xedmen la contribution-nsen akkenni. Nexdem yiwet dagina au niveau de l'association, win iwɛan iɛedda-d ar le bureau n tiɣri imuḍan, ad d-isers la somme d'argent dinna, ttɛawan lɛibad s wayen umi zemren, kul yiwen amek. Sagi i nexdem ass-agi dagi deg ugraw, ttasen-d lɛibad, ttaken-d idrimen, ttawin ddeɛwa lxir, ttaken ddeɛwa lxir, ɛṭi-ten ṣṣeḥ. Azul fell-awen, azul ay Rabia TV, ansuf yes-wen ɣer taddart At Ḥemdun. Donc, ass-agi, on a organisé un événement pour aider notre frère Awkar Ahmed. Donc, nous avons organisé avec les membres de l'association Tiɣri Imuḍan, anda i d-ssuffɣen agraw. Donc, dans les presque, melmi tebda, on a commencé le samedi iɛeddan, nruḥ s axxam Awkar Ahmed. Nenna-yas belli ad k-nɛawen. Di tazwara, nniɣ ṣṣeḥ nugad, parce que peut-être ur nettaweḍ ara la somme-agi, peut-être akken, mais lḥemdullah ya Rebbi. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Atan seqsaɣ akk fell-asen, Allah ibarek, atan fkan-d ddeɛwa lxir ara yeqbel Sidi Rebbi ɛzizen. Atan ldin tiwwura, atan leqmen-ken leqma n ddkir, fkan-awen lhiba n yizem, fkan-awen lǧehd n tzemmurt, atan tcebbḥem-d tamurt. S ufus n Rebbi d lawliya, tufam tisura, ldint tiwwura, tisura n ddheb d lfeṭṭa, ad ken-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir, awer tesɛum ameɛḍur, awer teǧǧem aɣrib deg tmura, awer awen-tejreḥ tasa, awer awen-tegzi teqbeḥ, awer ken-iḥcem Rebbi gar ṣṣfuf d lmalayek, ad wen-ikemmel Rebbi ass d tmeddit, ad ken-id-yawi Rebbi s liser, ad wen-isels Rebbi talaba n sser, ad ken-iɛic Rebbi tamɛict n liser, ad awen-imlek Rebbi cci n leḥlal, tcebbḥem-d taddart-nwen. Tesseḥlam imuḍan-nwen, ad yesseḥlu Rebbi adif-nwen, ad yesseḥlu Rebbi tazmert-nwen, ad yesseḥlu Rebbi tadfert-nwen, ad yewqem Rebbi ṛṛay-nwen, ad yessaki Rebbi sseɛd-nwen i yiɣriben mkul tamurt. Mačči d At Ḥemdun kan, akk iɣriben s ayru dayer, s ayru dayer, akk l'Afrique du Nord, i Lezzayer, kima ɛla rebɛa terkal. Awer sɛun amehzul, awer sɛun amuḍin, awer sɛun ameɛḍun, s ufus n Rebbi d lawliya, nettɛenni Rebbi d wass-a lǧamuɛa, nettɛenni Rebbi d kra iḍuɛen, nettɛenni Rebbi d kra iṣebren, nettɛenni Rebbi d kra yeṭṭfen deg ufus n Rebbi, d kra yumnen s Rebbi, kra yumnen yetbeɛen abrid n Rebbi. Ur yettak ara Rebbi deg-wen afus, ad d-tasem bxir wa ɛla xir, ad tawim aɛwin n lxir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ay at Fransa i d-iɛawnen aqcic-a. Ncallah filt lɛali d axxam lɛali, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-tefk Rebbi ccfa d waḥlu, awer thelkem, awer tḥasem, awer tḥasem, awer tɛeḍlem, awer tbeṭlem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ay at Fransa. Nella deg ugraw. Ad ken-iṣun Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ig Rebbi kunwi, ad tilim yis-neɣ, nekkni ad nili yis-wen. Ad d-isers Rebbi lqniɛa deg wulawen, ad ikeṭṭer Rebbi lmumnin, awer fakken iɛerḍiyen, awer fakken lmumnin. Lḥemdullah, imi llan lmumnin ad d-iwin ameɣbun-agi, ad d-iwin amuḍin-agi. Awer ifk Rebbi deg-sen afus. Lmumnin, ad ikeṭṭer Rebbi iɛerḍiyen, ad issired Rebbi ulawen iččuren d nnḥas. Ad d-ifk Rebbi lehna, yernu-d ṛṛeḥma, yekkes lehlak-agi yellan akka, ad d-asen at Fransa, ad nemwali akk. Lehlak helkeɣ d aweɛṛan, ugadeɣ ad ay-yawi, leɛmer-iw 25, d ṭṭlam ad d-yersen ɣur-i, ad cekkreɣ Tiɣri Imuḍan, d nutni i d-yasen fell-i. Ad cekkreɣ akken ma llan, mi d-llan seg Yir TV, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad d-rnuɣ i timigayin. Ad d-iniɣ ɛeslama-nsen kan akken ma ttusma, tura mi d-ban Bayar TV, tura ad d-ban taddart-nneɣ, mačči s uqcic-agi kan, ad d-ban akken ma ttusma. Ma d wagi ad d-yefk Rebbi ccfa. Ɛeslama-nwen, mi txedmemt agraw-agi, ig Rebbi d agraw n lxir, ig Rebbi d win i ken-irbeḥ akk, ig Rebbi terbeḥ kunwi, ad s-d-yefk Rebbi d waḥlu, ig Rebbi yerbeḥ f yidrimen-nneɣ, yerbeḥ f lehdur-nneɣ, yerbeḥ f ddeɛwat-nneɣ, ig Rebbi iruḥ salmin, yuɣal-d ɣalmin, ad s-d-ifk Ṛebbi ddwa ḥlu, ad s-d-ifk Ṛebbi ṭṭbib aṛebbani ara t-id-iwin, ad wen-d-yawi lehna, ad yuɣal s ṛṛuḥ-is, ad yuɣal s tezmert-is, ad yuɣal s leɛqel-is, ad yili xir n tiziwin-is. Yesɛa lehlak d aweɛṛan. Qerreb mliḥ amikru ɣur-k. Ur sɛiɣ ḥedd d lwali. Leɛmer-iw 25, ulac wi d-yerzan ɣur-i. Ad cekkreɣ tiɣri imuḍan, rnan-iyi-d BRTV. Amin, amin. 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 Ad ig Ṛebbi ar ussan ayen iɛeddan. Amin. Ad k-iḥrez Ṛebbi s wayen. Amin. Ad ig Ṛebbi ad d-tadra ṣṣeḥ-nni. Amin. Ad k-ifk Ṛebbi leɛqel d lmeɛqul. Amin. Ad isdi Ṛebbi lxawa-nwen. Amin. Ad ixwi Ṛebbi ṛṛay-nwen. Ila xaṭer yid-sen i d-iteddu, wigad-agi d tafat-nneɣ, wigad-agi d lwaldin-nneɣ, d wigad-agi i ɣ-yeldin tafat almi d asmi nwala ddunit. Wanag lukan nruḥ kan akken deg ṭṭlam ar ṭṭlam. Arraw-iw sellmeɣ fell-asen, am Remḍan, am Bubker, am Fuad, am iḍulan, am arrac, am teqcicin, am Racid, am Ḥuriya, ad asen-ifk Ṛebbi lxir s lqewwa, ad ten-imneɛ Ṛebbi deg leksidat, ad asen-imlek Ṛebbi cci n leḥlal. Ad d-iniɣ, ncallah, kra n win yectarken deg ssadiqa-agi, umuḍin-agi-nneɣ. Ad ken-iɛic Ṛebbi tamɛict licar, ad k-id-iqabel Ṛebbi ncallah s lfuruḥ d ssurur, ad ijmeɛ Ṛebbi ccmel n wala, ncallah. Wa d-imuqel abruk s ɛin n ṛṛeḥma, wa d-imuqel abruk s ɛin n ṛṛiḍa, wa d-ibeɛɛed Ṛebbi lhumum, lɣumum tinna fell-ak, ad k-ifk Ṛebbi lxir u ṭṭixir, ad k-ifk Ṛebbi sser-is, ad k-ifk Ṛebbi talaba-nsen. D ayen lɛali, lukan akk lɛibad, akk lmumnin, ad nettemɛawan deg wagar-nneɣ, ad nettemɛawan, ma yella wi umuḍin, ad t-nerfed, ad t-nerfed, akka, d lɛali, akka i d tagmat, akka i d atmaten. D yiwet taddart yellan ttemɛawanen ɣef udem n Ṛebbi, d yiwet taddart yesɛan lxir, d yiwet taddart yesɛan tagmat, d yiwet taddart yellan d l'exemple gar tudrin-agi n lɛerc-nneɣ, d yiwet taddart yesɛan tadukli meqqren. Ad d-nini i Ḥmed At Ukɛur ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa.